Oedd na deimlad o anhegwch sylfaenol am y sefyllfa ymhlith y myfyrwyr. Oedd e ddim yn rhywbeth o'n i wedi ystyried o ran os oedd e'n deg neu byd o, oedd e jyst yn rhywbeth o'n i wedi derbyn. Oedd na deimlad bod y Gymraeg yn cael ei thrin fel iaith eilradd, iaith oedd ddim yn cael ei pharchu ym myd addysg uwch, a bod myfyrwyr hefyd yn cael ei amddifadu o'r cyfle i astudio trwy gyfrwng y Gymraeg. Dyle fod yr hawl gyda ni i trafod a rhoi mewn gwaith yn Gymraeg os i ni moyn. Oedd yr undeb myfyrwyr Cymraeg yn tynnu sylw at yr anghyfiawnder yma, a nathon ni fynd lawr i'r Senedd yn Gaerdydd i protestio cysgu tu allan y Senedd, a galw am newid sylfaenol a bod angen Llywodraeth cyflwyno Coleg Cymraeg. Dwi'n astudio cysylltiadau ryngwladol yn yr ysgol gyfraith a gwleidyddiaeth yng Nghaerdydd, a nes i dewis gwneud rannau'r cwrs trwy'r Gymraeg achos bod yn ran naturiol o bywyd fi. Es i'r holl ffordd trwy'r ysgol yn astudio trwy'r Gymraeg, a oedd e'n cam naturiol iawn i gallu gwneud gradd fi'n ddwyieithog. At the time when Emily was just entering school, the Welsh medium education was a brand new thing. Everybody was talking about it. There was a buzz about getting more people to speak Welsh. So that's basically why I did send her to the Welsh school. I wanted her to have the best education, and it was the best decisions for me because she's had a lot of fantastic opportunities. Fi yn ddiolchgar am yr cyfleoedd achos ti'n cyrraedd oedran a ti'n edrych yn ôl a yn cofio mae pob dim ti'n gwneud, neu rannau ohono fe trwy'r Gymraeg. A pam ti'n dechrau gwneud y cysylltiad bod ti'n gweithio trwy'r Gymraeg, ti'n cymdeithasu trwy'r Gymraeg, ti'n astudio trwy'r Gymraeg, mae'n glir iawn bod llwybr fi mewn bywyd dros y blynyddoedd diwethaf wedi bod bach yn wahanol i'r ffrindiau fi sydd methu medru ar yr iaith. Mae'r agwedd cyffredinol wedi newid eitha tipyn ers y 10 mlynedd diwethaf. O'n i byth wedi dychmygu gyrfa ble fyddwn ni'n gallu cyfuno gwyddoniaeth a'r Gymraeg. So i fi'n teimlo'n eitha falch o'n hunan ar hyn o bryd bod fi wedi gallu dod ymlaen gyda'n Nghymraeg i, enwedig ar ôl i fi golli fe mwy na lai ar ôl i fi fynd i'r brifysgol a ddim clywed lot o Gymraeg yn Gaerdydd am 4 mlynedd. Fi yn teimlo'n ffodus iawn bod fi wedi cael y swydd hyn a bod fi wedi gallu parhau gyda'r gwyddorau yn meddwl wedyn ni bod gyda ni genhedlaeth newydd o wyddonwyr sydd yn hollol ddwyieithog. Dwi'n prentis lefel 3 gwaith gosod trydanol. Dwi'n fy nhrydydd flwyddyn nawr lawr yn Coleg Cymraeg Cenedlaethol. Dwi wedi astudio rhan o fy ngwrs trwy gyfrwng y Gymraeg, a mae wedi galluogi fi i astudio trwy fy mamiaeth, trwy fwy cyffyrddus i siarad. A dwi sy'n edrych i gwella fe, ddatblygu fe. A dwi'n teimlo fel bod astudio rhan o fy ngwrs trwy gyfrwng y Gymraeg, mae wedi cymeryd fy iaith Cymraeg i lefel lot mwy proffesiynol. A mae hwnna wedi datblygu fy hyder, wedi helpu fi tipyn yn y gweithle i siarad gyda cwsmeriaid wahanol. Dwi'n meddwl bod y gwaith o gyflwyno'r Gymraeg ar addysg ôl 16 mae mor bwysig achos mae'r iaith Gymraeg i bawb a da ni eisiau'r Gymraeg i fod ym mhob maes a bod pobl yn teimlo bod nhw'n cael eu cefnogi ac yn gallu cael yr hyder wedyn i weithio trwy gyfrwng y Gymraeg a mae impact hynna yn mynd i fod yn bellgyrhaeddol iawn dwi'n meddwl i'r dyfodol. Dyw e ddim jyst yn iaith ar gyfer y dosbarth, bod e hefyd yn iaith sydd yn fyw yn addysg uwch ac hefyd o fewn y byd gwaith nes ymlaen. Fi'n credu mae gwaith y coleg yn profi bod yr iaith Gymraeg i bawb. Dim ots pa lefel ydych chi, dim ots o ba cefndir ydych chi. A fi yn edrych ymlaen i'r dyfodol a fi'n credu mae'r gallu sydd gen i siarad Cymraeg yn gwneud fi mor optimistic i gallu byw bywyd dwyieithog a jyst parhau i profi bod unrhyw beth yn bosib trwy siarad Cymraeg.